Куинь ар талэсь азьло Вылнудын вужмем фермаос интые пуксизы нырысетӥосыз туала пудо гидъёс. Жаг турын куарен басьтэм бусыосын ветлӥськыны кутскиз ю-нянь. Туннэ 2000 гектар пала ини гыроно-кизёно музъемзы. Вужмем тракторъёсты но комбайнъёсты воштӥзы выльёсыз. Уж вырӟиз. Тӥяз ар Вылнудын ужасьёс понна эшшо бадӟымесь вормонъёс вайиз. Ну, урожаймы туэ умой, шуыны луэ. Малы ке шуоно, кылем арын милям урожаймы аламагес вал, 13 центнер гектарысь гинэ басьтӥм. Туэ уже 29 луиз в среднем. Соин ик туж умой. Азьланяз Вылнудын кидыс но асьсэос поттыны малпасько, соин ик кайта лапасъёс ӝутыны ужпум пукто. Нош али ю-няньзы кошке пудозылы. Та дыре 350 кысконо скалъёссы, ар пумозь 600 йырозь вуттыны чаклало. Куашкам гурт возёсэз ас кияз басьтӥз ёросысь ик ужбергатӥсь Павел Усольцев. Солэн туннэ бадӟымесь малпанъёсыз пудо йырез йылэтон ласянь. Сейчас на 400 голов почти ферма. На следующий год турттӥськом на 600. Ну, одӥг адями ужась луоз, роботизировать карыны полностью. Ваньмыз со кулэ каре вылӥ быгатонлыкъёсын ӧнерчиосты. Та ласянь ужбергатӥсь туж быръиське. Со шедьтӥз аслыз юрттӥськисьёс, специалистъёс, тросэз Алнашысь, и огез уг кельшы, мукетсэ шедьтэ со. Вот, озьы быгатэ, милям татын быръиськыны туж трос ӧвӧл, и ужасьёс но. Ас ужзэс ӟеч тодӥсь-валась ӧнерчиос бордын предприятилэн азинлыкез. Туннэ вормонъёсыз Вылнудлэн пусйымонэсь. Гурт удысын ужасьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ёрос ужрадын огазеяськонлэн нимыз кӧня ке пол чузъяськиз. Ёросысь гурт предприятиос пӧлын туэ Вылнуд куинетӥ интыын ке, кайта вылӥегес ӝутскыны луонлыкъёс утчалоз. Елена Плотникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.